Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Ondel-ondel dan kue nastar. Asan cepat bener nih hari ye. Agak terasa. Udah puasa keberapa ye? Heh, agak terasa juga. Bentar lagi udah mau lebaran aja. Waduh, gaswat. Meja ini masih polos amat ye. Belum ada kue-kue lebaran tuh yang makan di atas meja. Ih, ayo kudu cepet-cepet belanja ke pasar ini sih buat beli kue lebaran. Kalau kagak, wah bisa dihujat tetangga-tetangga. Apalagi sama Empok Minang yang mulutnya ember bener. Lebaran tahun lalu aja dia main ke rumah aja, kue lebaran aja dikomenin. Kue ini aja keasinan, kemanisan, agak enak. Tapi pas pulang, kue lebaran aja dibungkus-bungkusin. Het dah, Amina, Pemina. Tapi kali ini mah aja beli jadi aja kue lebarannya ya, biar kagak dihujat lagi sama Peminah. Alhamdulillah, nyampe pasar juga ya. Panas bener. Kue apa ya kira-kira yang ayah mau beli? Kue astor, lidah kucing, kue putri salju. Ini aja nih, kue yang satu ini nih. Ini kue yang paling kagak boleh keliwat kalau pas lebaran. Kue nastar. Po, kue nastarnya berapaan, Po? Oh, kue nastarnya setoples 150.000, Po. Bujuk. Mahal bener kue nastar doang setoples 150.000. Bener-bener nih tukang kue mau naik haji kayaknya. Alam mau lebaran ya, emang api-api pada mahal. Duit ayah cuma 100.000. Kalau ayah beliin bahan kue buat bikin kue nastar mah dapat banyak ini. Lah, kalau ayah jualin wah cuan nih bos. Ya udah, ayah bikin aja deh kue nastarnya. Terus ayah jual-jualin, hehehe. Gimana Po? Jadi kagak beli kuenya? Kagak jadi deh Po. Duit ayah kurang, hehehe. Loh, gimana sih si Mpok? Nah, ya udah siap nih mau bikin kue nastar. Tutorialnya Ji, udah ayah pelajarin dari YouTube, tinggal prakteknya nih. Bismillah. Pertama-tama masukin terigu, mentega, telur, gula halus, susu bubuk, ame tepung maizena. Diublekin dah tuh. A few moments later. Nah, udah jadi nih nastar buatan ayah. Harum bener baunya. Cobain dulu dah. Kurang apa ya ke nastar buatan ayah? Enak. Wah, jago juga ya ayah buat kue nastar. Ih, ayah mah emang jagonya dah kalau bikin kue-kue. Tahu gitu, ayah ikutan MasterChef ondel-ondel. Ye, hehehe. Cobain lagi ah. Kalau cuma atuh mah kagak bakalan berasa. Maknyos kue buatan ayah. Emang dah kalau kue nastar nyobain satu kagak bakalan cukup. Sekali lagi dah, cobain. Astagfirullah. Jenab, lu kagak puasa? Lah, puasa lah bang. Loh, puasa apa gimana? Itu nastar toples lu makanin. Lah, astagfirullah, ayah lupa bang. Ayah lagi bikin kue nastar buat lebaran, ame buat ayah jualin. Lah kayaknya ada lagi nyobain sisa 2 biji. Waduh, gimana ini ya? Lah, apa gimana ini bang? Masa kue lebaran di meja isinya cuma toples, dalamnya kue nastar doang 2 biji. Biarin dah Jenab, lagian gue bingung. Lu ngapa nyobain kue sampai sisain 2 biji? Mau lepas puasa lagi. Bener-bener dah lu ah. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ade ondel-ondel jualan takjil nih banyak bener. Aye sampai bingung mau beli yang mana. Penasaran kan teman-teman? Nih lihat aja nih, ade yang sampai joget-joget jualan takjilnya. Nah, ini dia teman-teman, ondel-ondel yang jualan takjil sambil joget-joget teman-teman. Po, namanya joget apa nih, Po? Iya, ini mah buat narik pelanggan nih. Ayo joget sambil jualan takjil, biar pada kemari nih. Puyeng-puyeng dan ya, ayo takjil-takjil. Pokoknya ini mah jogetan spesial, dia cuma ada di bulan Ramadan, Bang. Nih sambil jualan takjil, ayo, ayo takjil, takjil, ayo. Iya dah, iya Po. Yaudah teman-teman, kita lihat nih ondel-ondel joget takjil namanya. Joget takjil, adik-adik aja teman-teman. Iya Bang, yaudah Bang, videoin Bang. Ntar disebar di semua video ini ya, di videonya Abang tuh di YouTube-nya, supaya dagangan aja juga laris Bang. Iya Po, nanti kalau laris Aye bagi ya Po ye duitnya, traktir Aye ye. Traktir, traktir enak aja. Kalau mau dong ambil aja lontong sebiji. Dah pelit bener sih Mpo. Ya udah, emang nih tajilnya berapaan dah? Ah, itu 2.000-an Bang satu bijinya. Ya udah nih Aye beli nih. Oh mantul, mantep mantep, makasih ya. Dadah dadah mas. Mantul dah Bang. Ye ye, ya udah ya Po ye. Aye pergi lagi nih nyari ondel-ondel lagi. Iya Bang, dadah. Loh teman-teman, lanjut lagi nih Aye nyari ondel-ondelnya. Nih Aye udah beli tajil tadi, tahu isi sama lontong, lumayanan buat buka puasa teman-teman. Tapi dengerin dah teman-teman. Noh, lihat di depan, kayaknya ada ondel-ondel yang jualan takjil lagi teman-teman. Wah, kita tungguin di mari ya, kita beli lagi nih. Pokoknya buka puasa kali ini mah banyak takjilan dah. Iya teman-teman ya, mantul. Kira-kira itu ondel-ondel jualan takjil kayak apaan lagi ya? Wah, kalau enak-enak Aye mau borong ah. Ih, mantul teman-teman. Kong, engkong. Takjil, takjil. Siapa yang mau beli? Woi, takjil. Yang jual, galak bener yang jual. Kagak Baron. Emang ini suaranya begini. Kalau dipelanin kagak kedengeran. Mau apa Baron? Mau beli takjil kagak? Nah lu, engkong apa tuh? Batuk dia. Kong, emang jualan apaan? Ana aja jualan kolak pisang mau. Tong, jualan kolak pisang sini ada yang mau beli nih. Ayo kan kagak bilang mau beli. Beli kenapa? Ah, Masa ngevideoin doang, beli dong. Bagaimana? Pokoknya mah kudu beli. Ya udah nih, duitnya nih beli deh. Ah, iya gitu dong. Mantul ini. Pokoknya mah kalau ini mah duit mah mantul pokoknya. Tong kasih ini. Ininya apa kolaknya? Kolaknya satunya emang 10.000. Wih, mahal bener kirain gocengan. Itu ge udah didiskon, biasanya 50.000 Baron. Ya udah, itu mana ntar diplastikin aja ya Baron ya. Ayo mau depan kamera ini mau joget dulu. Ayo takjil siapa lagi? Kolak pisang, kolak biji salak. Ayo yang mau, yang mau. Ayo siapa yang mau beli? Iya Kong, iya. No, kasih aja no sama Jamile ya di belakang ya. Oh, ada Jamile juga. Oke dah, mantul ya, dadah Bang Baron. Iya, tuh ya tong bener tong, kasih masukin dalam mobil ya, jegrokin aja di situ dah ya. Dadah Jamile. Iya, tuh dia teman-teman. Ada yang jualan takjil ondel-ondel banyak bener hari ini. Kayaknya uang ayo udah habis. Udah, ayo mau pulang aja. Dadah teman-teman.